Fáilte róimhibh go dtí Ghaeltacht na n-éise. Is mise Catherine Foley. Agus is mise Mícheál Ó Drisleán. A Mhíchíl, abair liom, cad é an rud is fearr leatsa mar gheall ar Ghaeltacht na n-éise? Is dóigh an rud is mó heasann amach faoi Ghaeltacht na n-éise ná an teanga féin, an Ghaeling. Tá sé an-thábhachtach domsa rinne mé stadéir ar an Ghaeling an seo, agus is brála mé sin, an cultúr a ghabhann leis na daoine na radharcanna tá liosta an-fhada. Agus cad fúlta, Catherine? Se, is dóigh é sin, ach toisgur lehinnigh sí a bog amach san áirige, agus ceapan go bhfuil fuinneamh faoi leithe buint leis an áit. Ach gan áras an cultúr, an teanga, is áit fíor speciálta í. So, sin a méid is dóigh go fóil bheag, slán go fóil. Slán go fóil.